Алтынньы он төрдүс күнэ, Саха Республикатын былаан күнэ. Эн, бу маннык күн баарын билэр этин дуо? Алтынньы 14 күнүгэр 1992 сыллаахха Саха сирин былааҕа бигэргитиллибитэ. Ол аата кини эһиил сүрбэбиэс сыла. Былааҕы Людмила Даниловна Слепцова, Михаил Гаврильевич Старостин, Айына Петровна Захарова оҥорбуттара, уруһуйдаабыттара. Былаах түөт өҥнөөх. Ортотугар баар маан төгүрүк ыраас халлааҥҥа баар күнү сырдык олоҕу дьолу бэлиэтиир. Алларатыгар баар маҕан дьоро олохтоохтор ыраас санааларын, кэскиллээхтэрин, Саха сирин кыһынын хаарын бэлиэтиир. От күөҕүн, айылҕаны, доҕордоһууну, бэйэ-бэйэҕэ ытыктабылы. Онтон кыһыл дьоро тыыннаах, сайдыылаах, ийэ дойдубутугар бэриниилээх Уонна өбүгэлэрбитин ытыктыы, өйдүү-саныы сылдьар сүдү күүспүтүн бэлиэтиир. Сахам сирин чачара, эн бу күнү умнума! Сахабыт сирин былааһын күнэ баарын дьон билэрин курдук салгыы бу көрүлтэни тарҕат.